kha khammani program ni oro manjaknai chini ADC ni chairman, ADC ni executive member, ADC ni kwcham executive member, tai chini Bwrwi Mothani president, advisor chairman, tai official tongnai, tai oro chini hani chini jatini samung tongnai, oro achuknai, bwskango tongnai, oro je tongnai jotono ang ani kha tini takhuk Biswa Kumar ni bagwi khammani ani bo khammo. Ang bektigoto bo bai aswk jogajog kwrwi wngphano chwng 80 sono jail o baksa ma tongkha. Aphuru chini ward alga, division wngna rikha. Aphuru chini okra boyoso Sukhodoya Jamatia tongo, tai Biswa tongo, Debobrata tongo, tai Robindra Chosma hinjago, montri kwcham, bobo tongo, ang tongo. Chwng khorokba. Hwnkhe prai tal tham de tal brwi chwng ekloge tongkha. Oro tlangwi tai kaisa no case rikha hwnkhe tai kaisa phirok phaikha jail bisingo. Hai khe wnglaikha aphuru juan ba, juan borok ba onek khusi basi khlai ma tonglaikha chwng. Onoson rok ma khlaikha, yang rok uri rikha chwng. Hwnkhe obo tei rok ghotona ebong aphuru no Biswa no ang sinio. Bo bo khub kaisa borok khusi basi tongnani nature. Mwnwi laiwi obo tei tongnani rok borok bo borok. Hwnkhe obo tei achomsa wngwi thangmani chwng bo ekta surprise. Je bo borok bahai khe obo to bo, obo tei bono shoot khlaikha. Oborok bo chwng uansuk maya. Oboni bagwino tini ani poila o sujuk wngkha. Aphuru bo phai maya chwngbo. Kintu ghotona wngkha, bo tamo tamo party khlaikha khlaiya, abo bo ang siniya. Kintu bo bo khoroksa nationalist, student movement hoite chini main main demand ni movement o bo involve, physically wngthung, heartily wngthung bo involve tongo. Aphuru ani chikon, ani gyan chikono ang bono nukha. Je khub bo salaio, mwnwi ma kothok, chengra wngthung, time bahai tei chini time killing khlainai. Jail bisingo salsa se onek din wngjak de chwngbo. Samung kwrwi khe ba. Abo yang bo talsa, talnwi, taltham, talbrwi, tal 12 chopjago hwnkhe ba jail bisingo. Abo bahai tei chwng kate thangnai. Hai tei chwng onek mwnwi kothokmarok agenda nwng swnamdi dada, hinjago borok bai. Nwng swnamo. Aboni bepar ma sanani chwngbo chwla ba. Hwnkhe nwng tini chwngno mwnwi rinai. Khana nwng mwnwi rinai. Kereng kotorno ma sanai hai tei sawi chwng jora ma kateo. Khe Biswa Debbarma bo obo tei hai jolino jora jora bahai lecture rinai nang, kisa class rok ma khlainai, hai tei rok practice rok ma khlaio chwng. Hwnkhe onoson khlailai kha chwng, prai aphuru Gangapuro chini borok prai 3000 borok, baksa prai 2000 no borok ONGC o tin bai dungwi borokno dakha. Chwng arono tongkha. Khoroksa jaga khoroktham rok ma thukha chwng. Airok wngnaikha. Aboni bwthaino tabuk chini borok Tiprasa chwng Tripura o kuno rokom kaisa bera hai twi khlaijagwi abo ADC wngjagwi tongkha chwng. Abo joto tributaries, twi kotorma, twisa kwbangma bono nangjagwi twi ma ma wngo. Hai twi no onek borok andolon khlaikha. Aboni bisingo Takhuk Biswa Kumar bo one of them. Hai khub bini speech hit tongo ang khnao. Besi sujuk maya, kintu yang Takarjala taisingo chini EM kwcham Chandrodoi samani hai twi no bo aro elected wngkha. Ebong bo aswk campaign khlaio, bini bwkha uansukmani, chini jatino bahai hamjakmani, chini hano hamjakmani, abo kok sawino hajar hajar borokno bo bwkha khusi khlaio. Aboni bwthaino bo mankha, kintu bini je uansukmung, boro je tamo wngwi, tamo kena wngwi, taising chini Bwrwi Mothani okrajwk bo samani hai twino, tamo nwng bai ang bai kena wng phano, chini langmano le nwng chori ba. Abo kintu chwng human point of view, chwng borok abo khub kaisa sumsok kotor. Tabuk jora bolong khlaio, chwngbo bolong ma khlaio, huda hudi tamo beparo chwng kuno din chini silaino chwng phanangya. Silai chini deshdrohi rokno se ma phnango chwng. Deshdrohi tamo? Chwng aphuru ba Bharat Sorkar bai ma kok lai hwnkhe Bharat Sorkarni hatiyar twinai rok bai se chwng khaio. Zero ni 117 khan ostro chwng sekha, India government no chwng joma ma rio. Kintu ostro no ses hatiyar chwng obo chwng goseya. Ostro gondogol to khlai mano, shanti to maya, silai no jodi nwng kok khnari maya wngkhlai. Nini bwkhano silai no nwng kok khnari nai nango. Nini thamsi no bo nwng kok khnari nai nango. Ang tini thamsi wngkha, ang je mamai twi boino satok pitok khlai kha. Ani bwslai, ani bukhuk, aboni je poisonous, abo ang control khai maya. Abo tei wngkhlai bini bo, boni rai kwrak borok malaio bo. Tini oro chwng bibinno kokrok ma salaikha. Khe bini bepar kwbangma sanani ani kwrwi. Ang jotono ma koinai, bini family member je tongnai, borokno kha kuphur ribo, kha kwrak ma khlai ribo, ebong nischoi bini je contribution, dedication, nischoi abo chwng manwi tongo je adorsho bo nono ano nukha, abo je nukha chwng abono follow ma khlainai nango. Ekhon ang muitu tongo bini buphayung, tamo bumung Manoj Debbarma. Bo bai jora jora ang malaio, jehetu TRPC rubber plantation ang sujuk mankha, jaga jaga beraiwi rubber plantation o ang khlai rio. Prai 2000 poribar 5 bosor bisingo chwng cover ma khlaio. Manoj, takhuk Manoj Debbarma bo khub actively bo khlaio, bini Biswani buphayung, ang sao bono, Biswani ni bwta khub principle borok, ebong nwngbo bini sakno romani aboni buphayung ba nwng nwng bo kaham khai chini jatino naiwi je je chwng khlai thai, abo manmani se chwng khlainani nango. Khe tini aswk jora oro kok sanani, rajnoitik kok kwbangma sanani bo joraya. Hai phano ang bo o kok sobo bo Noren babu ano telephone khai, ang bo siya phainai nangnai hinkhai bo ayang program kaisa pailai ma phaigra kha. Tamo wngnai wngya ang siya, phaiwi ang nukha, ani bwkhano bo ang tongthokma khlai rimano, ani bwkhano je obotwi onusthano ang bo oro participant wngnani bagwi aswkno sawi ani kok paikha, jotono hambai.